Timnas Indonesia meraih kemenangan telak 4-0 atas Saint Kitts and Nevis pada ajang FIFA Series 2026. Penampilan gemilang Beckham Putra menjadi sorotan utama setelah mencetak 2 gol di babak pertama. Dipercaya tampil sejak menit awal oleh pelatih John Herdman, pemain Persib Bandung itu membuka keunggulan pada menit ke-15. Ia sukses memanfaatkan umpan terobosan akurat dari Ole Romenyi menjadi gol. 10 menit berselang, Beckham kembali mencatatkan namanya di papan skor. Kerjasama apik dengan Romenyi kembali berbuah hasil, lewat sepakan placing yang membawa Indonesia unggul 2-0 hingga turun minum. Kemenangan Indonesia kemudian disempurnakan oleh gol tambahan di babak kedua. Penampilan impresif Beckham menegaskan perannya yang kian vital di skuad Garuda, sekaligus membuka peluang kembali bersinar di partai final FIFA Series 2026.